Na i nawr roi croeso arbennig i Anna a Marian sy'n mynd i gynnal y sesiwn. Mae Anna yn rhedeg TT a gwesti hyfryd yn y gaiman Patagonia o'r enw Plas y Coed, lle mae llawer o bobl o Gymru yn hoffi mynd i aros. Mae hi'n gogyddes wych, ac mae hi wrthi ar hyn o bryd yn ysgrifennu llyfr reseitiau Patagonaidd, Patagonian Recipe Book, yn Gymraeg ac yn Sbeineg. Dwi'n cofio cwrdd ag Anna yn 2004 pan oedd ei nain, Marta Rhys, yn rhedeg Plas y Coed. Doedd Anna ddim yn siarad llawer o Gymraeg bryd hynny. Erbyn hyn, mae Anna yn siarad Cymraeg yn rhugl ac hefyd yn diwtor Cymraeg. Mae hi'n ysbrydoliaeth i lawer o ddysgwyr Patagonia. Mae Marian yn dod o Benllyn yn y Gogledd yn wreiddiol, ond ar hyn o bryd mae hi'n diwtor Cymraeg ym Patagonia. Mae hi'n siarad Iseldireg a Sbeineg yn rhugl ac hefyd yn artist talentog. Dych chi'n gallu gweld gwaith hyfryd Marian ar ei thudalen Instagram. Os dych chi eisiau gwybod mwy am Anna a Marian, ewch i'r dudalen newyddion ar safle Dysgu Cymraeg. Iawn, felly drosodd i chi, Anna a Marian. Pnawn da i bawb. Pnawn da. Diolch yn bod yna. Mae'n hyfryd gweld gymaint o bobl. Hyfryd, hyfryd. Wel, da ni... Dwi'n mynd i ddysgu. Marian, sut ti'n neud bwdin nadolegiaid? Beth ydy bwdin i ni? Mae'n fel gacen neu deisen. Ond, oherwydd eisiau yma, chi'n gweld y tîn am ryw reswm, da ni'n galw bwdin yn lle deisen. Mae'n rhywbeth arferol iawn yma. Mae bob yn cael bwdin trwy'r amser. Ond ar gyfer Nadolig, oherwydd, da ni ddim yn... Mae'n mor boeth ar gyfer Nadolig yma, bod ni ddim yn cael lot o bwyd. Ond ar noswyl Nadolig, da ni'n dathlu fel arfer ddim ar diwrnod Nadolig. Felly, ar ôl hanner nos, mae bawb yn agor anrhegion a gael bethau melus. A un o'r bethau da ni'n gael ydy'r deisennau yma. A dwi'n mynd i ddysgu sut i'n neud i Marian mynd nôl i Gymru a cocinio lot. Gyda un resaid, lot fawr o ddewis o'r un deisen. Felly mae'n cheblyg iawn, byddwch chi'n gallu defnyddio trwy'r blwyddyn, nid dim ond ar gyfer Nadolig. Felly, rwy'n i ddechrau. Dwi'n mynd i roi y bob ti ymlaen yn barod, i gynhesu, tipyn bach. Mae angen bob ti isel 160-170 grad. Does dim bob ti fedan gyda ni yma, fe fafer. Felly da ni'n defnyddio bob ti nwy. Felly dyma'r bwrau sydd angen. Isel 160-170. A bydd yn cael yn goginio am 40 munud, mewn y lai. Gyda'r resaid yma, dwi'n gallu gwneud dwy yma, maint yma, neu un fawr, neu ddangos, neu un fawr fel yna. Felly, ond da ni'n mynd i wneud dwy nawr, i wneud blasau wahanol. Marian, i ddechrau. Dydd Marian yn gwybio. Nes i roi yn y rhestr 200 gram o hufen. Oherwydd, da ni'n defnyddio, da ni'n brannu fel arfer yn yr arfarchnad, bod 200 gram neu 36 gram neu 2 kilo hanner neu 5 kilo.
Felly, mae hwn i fi yn 200 gram. Felly, dwi'n defnyddio hwn i mesur. Da chi'n gallu rhoi y bod, os oes bod 200 gram, da chi'n defnyddio hwnno. Ond os yna, 200 gram yn cael rhywbeth? Dwi'n siŵr. Na, dwi'n meddwl. Na. Na. Felly, beth gyntaf ydy rhoi y hufen mewn bowlen? Hufen sengol neu hufen dwbl? Na, hufen dwbl. Hufen dwbl. A nawr, ydy'n beth, ydy'n bod, da ni'n brynu 200 gram mewn un bod, da ni'n defnyddio ydy'n bod i wybod faint sydd angen. Felly, da ni'n llenwi'r un yn llawn o siwgr. Un o siwgr? Ie. I mewn i'r bolen? I mewn i'r bolen. Os, mae'n llawn, o'ch chi'n rhaid, os da chi isio defnyddio un fawr 400 gram o hufen, mae'n rhaid i chi wneud y dwbl, a byddwch chi'n cael y dwbl o desennau y ffordd. Da ni'n aml yn Cymru yn defnyddio cwpan. Cwpan, i wneud mesuriadau. Dwi'n meddwl bod yr un fath. Yr un beth, wel. Un cwpan, cwpan a hanner. Dwi wedi gweld lot o rhain yn Cymru. O dan o'r un anodd diolch i gael rhain yma. Mae'n dweud un cap. Yn y bowlen. 3 melynwy. Siwgr. Siwgr a hufen. Tas gymysgu. Dwi'n defnyddio blawd codi, ond dach chi'n gallu defnyddio blawd beth ar seirio ten i'n dweud yma? Na? Blawd arferol. Ie, arferol. Ydy'n dach chi'n defnyddio i wneud bara. Ond os o'ch chi'n defnyddio hwnnw, bydd angen polter soda a polter codi. Ond mae hwn yn gwerth mewn cawl a mae'n gwneud y gwaith yn arfer. Anna, mae un cwestiwn wedi dod. Dim ond y melynwy? Wel, mae'r wynwy wedi mynd i'r beiriant. A, wynwy i'r beiriant a'r melynwy i mewn. Yeah. Gret. A melynwy yn hwn. Yeah. Yeah. Gwych. Nawr, gyda'r un gwpan neu bod neu beth bynnag, da chi'n mynd i ddefnyddio i mesur, dau o brawd. Coronavirus restrictions less than a month after it emerged from its last. I'll have to mute myself just. Dau.
dechrau bod yn trwchus, dipyn bach. Dim llawer. Mae'n waith caled. Ia, perfect. OK. OK. Ydych chi'n gallu gweld, os dwi'n dangos i'r camera, sut mae'n edrych? Dwi'n gwneud just gymysgu'n iawn. Nawr, dwi'n gwneud fel fy ffwrdd. Mae'r tri menywl i'n mynd i'r ffeiddiant neu, bod chi'n defnyddio... Chwipio. Chwipio, ie. Anna a Marian, be ydy melynwy yn Sbaeneg? Yema? Dyn ni wedi chwipio yr gwynwy. Beth yn gallu siarad wneud... Dwi'n ddim yn gollwng o gwbl. Felly mae yna, dyn ni'n yn Sbaeneg yn dweud badiddo a niebe wedi chwipio i fod yn eira. Dwi'n meddwl pam. Ond... Ysgytlaeth eira. Iawn. Dwi'n cofio hwn. Felly nawr dyn ni'n mynd i roi hanner i'r gymysg arach i sgafynhau y gymysg yn gyntaf. OK. Hanner yn mynd i hwn. Gyda'r hanner cyntaf, does dim broblem, Siath, da ni'n cymysgu. Mae'n teimlo'r rhaniaid nawr. Mae'n caws. Mae'n caws. Mae'n caws. Mae'n caws. Dyma sgen i rhywun. A nawr, da ni'n rhoi eich hanner arach. O beth, da ni ddim yn gwastraffu dim byd. A nawr, mae angen gwneud yr un beth, ond tydw i'n bach yn fwy araf i beidio gochi'r air sydd yn y gymysgedd, yn yr wwy. Felly mae angen cadw'r air. Ie. Mae'n dwi'n edrych yn iawn. Mae'n edrych fel cwstad, tipyn o. Gret. Wel, dyna'r... Na, mae'n iawn. Nawr mae'n gallu... Dwi ddim yn llifo o gwbl, ond mae'n fwy... Dwi ddim yn gallu gweld. Dwi ddim yn galed o gwbl. Nawr. Nawr, da ni'n mynd i rhennu'r gymysg. Mae'n dau.
Dim ond o'ch chi'n eisiau gwneud dau wahanol, e? Os na, dwi'n defnyddio gobeith ei gilydd. A dwi'n gallu digwys ba flas da ni eisiau rhoi nawr. Dwi'n gallu rhoi blas lemon, neu oren, neu rhoi chips siocled, neu sglodio siocled, fel oedd yr rhaid, neu cnau, cnau... Cnau ffrenig, ie. Fel walnuts. Cnau ffrenig. Wedi torri yn fan, neu siath yn fwy, siath. Llys mafon. Da ni'n gallu rhoi hyd yn oed geirios. Mae adegau mae'r blwyddyn mae'r geirios yn tefu nawr, felly mae hwn yn dewis da hefyd. Dyn ni'n gallu rhoi siocled i mewn a wneud fwyddi'n siocled. Unrhyw ddewis fydd yn iawn, siocled rhowch beth fyna gyda chi isio. Os ydych chi'n rhoi llys i mewn, tipyn bach o coriander mae'n wneud blas arbennig o dda. Felly mae'r cymysg gyda llys a coriander yn gwych. Mae'n rhaid i chi trio hwn. Na, neu coco. Da ni'n mynd i wneud un gyda coco nawr, a'r llach gyda limon? Ie. Un coco a un limon. Felly mae un fan hyn. Un coco, yn cael siatro, coco, 50 gram. Neu, os ydych chi'n wneud o. Darnau bach o coco. Ti'n medru prynu fo mewn darnau mwy hefyd. A, na. Felly coco bach. Wedi mali. Ie, yn fan. 50 gram, mae siat, mae chi'n gallu rhoi llawer, mae chi'n gallu rhoi tipyn bach yn ôl beth allu isio cael fel blas. Siat gymysgu, a dyna ni, a dyna ni. Gymysgu, ni'n gallu ychwanegu unrhyw blas. Unrhyw blas. Ac ar gyfer yr un lemon, dwi'n rhoi y croen yn gynta. Tipyn o croen, yn gwech. Wedyn hanner. Yr sydd yr lemon i mewn. Hanner, ie. Mae'n arogl lemon neis yma. Wedyn mynd i roi chwarter. Wedyn mae hanner yn mynd i un rysaid gefan. Felly chwarter. Anna, dyn ni wedi cael un cwestiwn. Faint o siocled neu ffrwythau? Wel, 50 gram. 50? Mae'n iawn, ie. Ond, dych chi'n gallu just rhoi mwy os ydych chi isio neu llai. Mae'n dibynnu ba mor gryf dych chi isio'r blas. Dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth i'r teis yn eich hun. Felly, dych chi'n gallu siocled a'ch gwanegu. Os ydych chi'n gyda'r chips siocled, dych chi'n gallu rhoi lot a bydd chi'n cael lot o siocled. Ond neu siath tipyn bach a byddwch chi'n cael fel bar a bris. O, hefyd. Gwych. Diolch. Ydych chi'n gallu rhoi raisins hefyd? Na, ie. Neu cranberries. Mynd fydd y gair defnyddio neri, diw'n rhoi'r blaen. A, llygeiron. Llygeiron, ie. Felly, hefyd. Felly, dyn ni'n barod. Nawr... Felly, mae'n ei lemon. Lemon a coco, mae hyn. Pwysig iawn, dwi'n defnyddio rhyw fath o olew sydd yma. Mae'n ffantastig. Iron. Iron ffin. Ond da chi'n gallu rhoi menyn a blawd. Os ddos i'n cwmwt ar fi, dwi'n defnyddio hefyd yn rhoi papur.
oherwydd bydd yn anodd tan i fallan. Ond mae'n dibynnu'r tîn, siŵr o fod, felly... mae hwn yn... Ie, mae awrwydig. Dwi, ond mae hwn yn ffantastig, felly... Just turn your tîn. Sorry, mae yna ddau gwestiwn, os yw'n bosib. Sawl melynwy oedd yna? Tri? Tri. Ie, da ni'n dynnu'r wy cefan. Tri o'r cefan. Ie. Felly, dych chi'n dynnu'r tri o'i, ond dych chi'n gwahanu separate yr wyau. Ie. Gwych. A beth am yr or, mae rhywun yn gofyn, mae Sian Thomas yn gofyn, sut i dorri'r oren a, neu lemon? Dych chi'n gratio? Ie. Hwn ydy'r teclyn sydd gan Anna. Oh. Felly dan bach gratio. Ydy'n brynu hwn yn Gymru, felly? Gymru. Wel, mae hwn yn dod o Gymru. A hwn i wawr i'r llydd allan. Felly ie, gratio'r croen. I mewn. Ie, neu gyda unrhyw beth y siast, gratio'r croen, no? Ie. Wel, rhaid i mi ddweud, mae'n Anna'n edrych yn declisach ar hyn o bryd. Ydy o'n iawn? Ond, ie. Da ni'n... Yn y cegyn, da ni ddim yn gwathraff i ti byd. Ddim yn gwathraff, oce. Okay. Felly, da ni... Beth yw'n gwael hwn? Cwestiwn i Eiri. Beth ydi spatula yn Gymraeg? Dwi ddim yn dyglywed i Eiri. Sorry, spatula. Dwi'n cymryd. Spatula. Mae ddim beth yn Sbeinig. Na. Ysbadwyr. Felly, mae bob beth yn y dyn, siarad, wneud o... Mae'n dangos nawr, ond... Fel steptio fe mewn. Ie, yn iawn. I tebu. Ach, mae'n mynd i godi. Mynd i godi, ie. Mynd i godi. Bron ar dwbl. Ie, ti'n gweld? Ma. Felly, nawr, mae'r bob ti yn gynnes. A na'n mynd i mewn i'r bob ti am 45 munud. Mae'n edrych o'r cwestiynau. Mae'n rhaid cwestiwn wedi dod, Marian, am y mafon. Mm. Dwi'n edrych ar y cwestiwn yna ar i weld. Os ysgwch yn y gymryd? Patrm Heredd, y copti. Patrm Heredd, y copti. Gyda'r mafon, siath rowch ber y mafon cefan, ond mae'n mynd i... Mae'n mynd i... Tod i dibyn bach wrth gocinio, mae'n ffantastig. Hefyd, os ydych chi eisiau'r mafon fod yn galed pan byddwch chi'n torri y teisen, ydych chi'n gallu rhewi'r mafon yn cyntaf, a siath achwanegu'r mafon wedi rhewi cyn roi yn y bob ti. Mae'n ffantastig. Yeah. Oedd rhywun yn gofyn am y gwres? 160? 180? 160 mewn ilai bob diesel. Fel unrhyw teisen. Wedyn, mae yna dau yma wedi cael ei wneud ddoe. Ond da ni'n tynnu fallan o'r bob ti, da ni'n rhoi o'n i oeri. Rac. Dwi'n gwybod i wneud un cynnau yma, yn mynd i torri fo wedyn. Yeah. Un cynnau ac un gyda llys yma, fresh. Felly nawr dwi'n mynd i wneud y top. Dwi'n mynd gallu ddewis y top hefyd. Ond... Sorry, cwestiwn arall. Mae pwy sy'n holi fan hyn, Judy yn gofyn, beth am bop ti fan? Dych chi'n defnyddio bop ti fan yn y... Na. Na. Byddwn ni'n meddwl, jyst gwres, tymheredd is, byddwn ni'n dweud. Ie. Falle ti'n...
150. Mae'n popeth fan fel arfer tipyn bach yn is yn dydweud. Arbrofwch, baswn i'n dweud. Unig beth, os ydych chi'n neud teisen adre, ydy'n gwres. Mae yn union ydy'n gwres. Felly nawr da ni'n mynd i wneud ddau wahanol, un i bob un. Da ni'n mynd i wneud ydy'n gyntaf i'r un cnau, gyda... Dwi wedi wneud goffi'n barod. Dwi wedi oedi. Coffi oer. Siwgr eithin. Siwgr eithin. A mae rhaid i chi trio. Faint mae. Dwi'n... Mesi rai. Felly, cymysgu'r coffi wedi oeri efo siwgr eithin. I wneud fel... Eithin. Eithin coffi roedd ar y tap. Mae Ken yn gofyn pa mor hir mae eisiau'r bwdin fod yn popty. 45 munud mewn y lai. Fel unrhyw gacen, mae deisen, da chi'n trio... Da chi'n defnyddio... Da chi'n defnyddio rhywbeth fel yna i trio'r... Yn teisen, ie? Yn teisio, ie. Ond ti'n 45 munud. Ie. Hefyd mae'n dibynnu maen... Ie, mae hwn yn barod. Felly, mae siast. Mae'n gallu gweld. Mae'n eitha... Dwi'n ddim yn trwchus iawn, ond dwi'n ddim yn llifo chwaith. Roeddwn ti jyst yn rhoi o ar y top, gwasgaru o ar y top o gacen. A do'n i'n gadael i hwn jyst mynd yn caled. Do'n gallu bwyta, o, mylewch, dim broblem. Ond os oes amser gyda chi, do'n gallu jyst gadael o a fydd fel fydd o'n mynd yn caled. Nawr, dyn ni'n mynd i wneud... Dyma'r bwdin cnau gyda siwgr reisin coffi ar y top. A nawr, ar gyfer yr un llys. Dyn ni'n gallu ddefnyddio hwn ar gyfer yr un llys, yr un mafon, yr un... Ceirios, yr un mefus os ydych chi isio, yr un lemon, yr un oren, unrhyw un. Dwi'n mynd i ddefnyddio rhywbeth siŵr o fod ydych chi'n hefyd yn arferol. Sydd ysgawen yn y llawer gordial. Dwi'n dwlu, dwi wedi trio am y tro gyntaf sydd ysgawen y Hamri, a'r sgen i dwi'n dwlu arno fo. Felly, dwi'n defnyddio lot, a dwi'n neud o fydd y hyn, mae'n y goeden am ferth yma. Felly, dyn ni'n mynd i roi bach o'r sydd ysgawen. Dim yr un, dach chi'n brannu... Mae'n y botel yn Hamri, dach chi'n gallu brannu fel soda, dim hwnnw, oherwydd os ddim digon o glas. Mae'n gen yr un wedyn i efed gyda dŵr. Beth ydy o'n sbynnig sydd ysgawn? Sawl. Carafen di sawl. Ie, di rai sy'n dod o'n hynny, carafen di sawl go. Ond dydw ddim yn arferol yma. Dydw chi'n gael yw'n rhaid. Felly, bach o sydd ysgawn, un bach, siwgr eithin, a na, dwi'n mynd i roi lemon hefyd wedi gratio. Mae'r gymys o lemon fel dach chi'n gwybod a ysgawn yn gwych.
Sut mae'r coginio yn mynd gyda'r pobl sy'n coginio? Ydych chi'n iawn? Ydych chi'n dilyn? Dwi'n gweld bod yna i fyny. O, da iawn, da iawn. A bydd wedi gallu gwneud hwn. Bobby. I'm going to go to the house. I'm going to go to Gyda eisyn yma, da chi'n gallu ddefnyddio dim ond limwn a siwgr eisyn, dim ond a croen, neu dim ond y sir. Oren a siwgr eisyn, unrhyw beth mae'n hyblyg iawn hefyd. Iawn. Fantastic. A wedyn, da ni'n gallu gadael hwn i oed i hefyd. A bydd yn barod tywyd, ond da ni'n mynd i torri. Mae hwn yn edrych yn adoligaidd iawn efo'r... Ie. Sut mae gyda, yr un gyda gynnau, da chi'n gallu gweld y gynnau yn eitha mawr. Ar un gyda chlis, fel na. Felly mae'n rhywbeth o deis yn sych. Oherwydd mae'n... Ond mae'r eisyn dan ni'n rhoi ar y top yn gwneud hynny. Ond oherwydd y hifen, dde o ddim yn risich ar y llawr arach, dde o ddim yn sych. Mae'n sych oherwydd fath o deis yn ydy chi, ond mae'n sgafan oherwydd y hifen. Felly, dwi'n gobeithio, byddwch chi'n gallu trio y deithio yma, a dwi'n siŵr byddwch chi'n defnyddio o hyd i unrhyw achlysur. Byddwn i'n dweud arbrofi yn dda, arbrofi yma, byddwch chi'n rhoi mewn a byddwch chi'n rhoi ar y top. Ie, wrth gwrs, unrhyw beth. Mae'n hyblyg iawn. Ie. Dwi'n siast. Neu nhw, o'r siast arbrofi, a maen nhw'n gwych. Wel, diolch yn fawr i chi. Dwi'n meddwl, da ni wedi cael gwledd heno yn edrych ar y cacennau a gobeithio bydd pawb hefyd, dwi'n siŵr, yn mwynhau i bita nhw hefyd. A mae'n wych cael gymaint o ddewis hefyd, gwahanol opsiynau, efo un retrait syml, ond pethau blasus dych chi'n gallu ychwanegu hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i'r ddwy ohonoch chi. Dwi'n meddwl bod y ddwy ohonoch chi wedi ateb y rhan fwyaf o'r cwestiynau, oedd un cwestiwn falle dim ond y croen a dim y sif, ie? Naethon ni roi ar gyfer y deisen, y ddau beth, ie? Ar gyfer y top dim ond y croen, ocherwydd nes i ddefnyddio'r ysgawen. Na ni hybryd. Dwi'n meddwl, o, mae hynna, ie, mae hynna'n esbonio popeth yn wych. Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n meddwl bod i wedi bod yn noson arbennig a un o pobl, dysgwyr, nid yn unig Cymru ar ariannin, mae pobl o Madrid, mae pobl o
bob rhan o'r byd wedi ymuno. Felly, diolch yn fawr iawn i chi'ch dwy am wneud eich gwaith mor wych a rhoi noson mor ddiddorol i ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr i bawb sy'n ma. Diolch yn fawr. Na, mae wir yn arbennig.